tere taas, kell on saanud neli ja siin Fale Pargi Spetsiifi stuudios on aeg rääkida taas jalgpalli juttu ja olgu etteruttavalt ära öeldud, et sellel suvel nüüd mõneks ajaks viimast korda, sest me läheme väikesele puhkusele. Stuudios on meil direktorit esindatud nüüd ikkagi taas jälle kaks direktorit. Toomas Vara, tere! Tere! Tere, Tarmo Kink! Tervist! Ja ärimeesdirektor Markus Jürgenson, oma ettevõtte direktor, sa ometi oled. Ja tervist, võid nimetada, kus tahad. No ikkagi on. Juhatuse liige, omanik. Suur omanik. Aga sa juhatuse liikmene üksi tohid tehinguid teha või? Ikka algirja õigus olemas. Või sa pead ikkagi nagu helistama? Ei pea kuhugi helistama, et meil on ikkagi kord majas. Karol, kui see nüüd vastab tõele, siis kinnita seda noogutusega meile teine kord, et see nii võib olla. Aga siis sa võid ju meile kohe kiirelt, enne kui me jalgpalli teemad juurde lähme ülevaate teha, et kuidas need äsjased aktsiisimuudatused, et kuidas siis väike ettevõtja elu nüüd mõjutama hakkavad? Ei mõjuta vedagi, et... Näed, see on nii marginaalne muutus, et see ju ei pane... Kas see on marginaalne sellepärast, et teie käibed on nii marginaalsed või... Ei ole. Me oleme nii palju rasva kogunud. Rekord kuu. Möödunud kuuni, et... Millest, ma saan aru, siis sellest poole tekitasid ise, kes võtsul või? Ei, poole tekitas megaruupar. Okei. Ja pool ise. Kui on küsimusi, kus on Gerd Kamps, siis me vastame rahulikult ära. Tegelikult on ta siin laua peal ka meil praegu väikese kujuna olemas, aga Kamps on nüüd astunud siis ikkagi päris suurte direktorite hulka ja läinud siis koha peale loosimisele. Loositakse siis Paidele eurosarja vastane. Ja ka kõigile teistele. Ja kõigile teistele ka. Ja see on siis selline suur jalgpallipidu ja Gerd Kamps pani siis nüüd sinna poole ajama väärikalt esindama. Ja me kindlasti homsest loosimisest natuke ka saate teises pooles räägime. Me tahame ikkagi alustada päeva põhiteemana ikkagi rahvuskoondisest ja asja mängitud Eesti aserite omavahelisest 1-1 mängust ja loodame, et siin õppinud mehed Tarmo Kink ja Markus Jürgenson räägivad meile ka, mis hakkab homme siis Eesti Belgia kodumängus juhtuma. Ma küll tegelikult olin, et esimene teema ikkagi on Harju tribüün, mis on vaja ära tuua rahvahääletusele. Või me seda pudutame kuidagi eraldi või? Ei, loomulikult, et toimetaja ei teanud. Toimetajale ei jõudnud see kirja. Ehk et palun tehke nüüd ikkagi niimoodi, siis kõik saue valla elanikud. Ma veel kord koputan teie südame tunnistuse peale, et ei pea olema Harju jalgpalliklubi fännid, aga saue valla elanikud, kes tahavad ikka ilusat tribüüni oma esindusstaadionile. Seal võib isegi näiteks ju teatretendusi korraldada. Oota, aga räägi korralikult, siis see on mingi kaasava eelarve. Kaasava eelarve, jah. No, tundub mulle endale, et nii palju räägitud juba, tundub, et kõik teavad seda. Aga kaasava eelarvega on vallas raha olemas tribüüni jaoks, et Laagri Arena saaks uue tribüüni endale. Aga seal on ka teisi konkurente ja meil on üks väga tubli konkurent, kes väga tublisti teeb ka tööd. Ka üks spordiväljak, aga ma, noh, muidu ma oleks alati spordiväljaku poolt on ju. Aga laagris on spordiväljakuid juba ikkagi tegelikult terve paras sports. Seal on neid puure jalgpalli mängimiseks ja korvpalli mängimiseks ja tennise väljakuid. No laagri on üldse super koht, eks ole, spordi tegemiseks. Aga ei ole tribüüni, kus head jalgpalli nautida või siis ka mingit kontserdi või siis teatretendust näiteks, kui on ilus tribüün katusega, miks mitte. Ja kaasava eelarvega ja siis peab minema Harju jalgpalliklubi lehele, seal on kõike juhendid olemas, mis moodi hääletada. See on väga lihtne tegelikult. See käib 2-3 minutit ja anname selle hääle. Homme kell 12, ehk siis 0-0 öösel läheb see asi lukku. Hetkel me juhime napilt seal mingisuguse... Oot, ma vaatan viimase seisu üle. Mul on see praegu ees kohe. See on olemata nüüd mingi suurem Harju jalgpalliklubi fänn, eks ju. Pigem isegi võib-olla vastupidi, aga olles ikkagi käinud mõne korra seal Statkal. Siis tegelikult seda tripkat on siin hädasti vaja, nii et ma tegelikult toetan praegu Kalevit selle statementi juures. Siin on, me kõik oleme seal tripkal, eks ju, käinud, see on selline olematu astmega umbes nagu... No selline, ütleme, sina, kes sa oled Nõukogude armee eest käinud, saunolava selline. Tolle ajal oli sellised saunolavad. Mul praegugi. sa võtsid kaasa. Nagu Soome kelk või? Jah, see oli kitsas. Ei, noh, ilma naljat, et seal on, eks ju, me kõik teame, et noh, ta on nagu mitmed pidi ebamugav, et ta on sellise madala astmega, eks ju, et meie, kes me ei ole jalgpallitreenerid ja harjunud seal vahetusmeeste pingil istuma, meie jooks see madalalt vaatamine on nagu problemaatiline. Ja teine on siis see, et mingil seletamatul põhjusel armastavad need Harju fännid neid plasmasid pasu,
usuneid , mis ajavad lihtsalt tavaliselt närvi . see on ehk et mida suurem trip ka , seda parem oleks seal ka teistel inimestel . Ehk et minge ja vaadake üle ja andke see . küsimus on , kas esiliigas on vaja nii suurt tripkat või selles mõttes ? on . no sellepärast tuleb ruttu valmis teha praegu . sellepärast ongi nagu vaja . hetkel on siis häälteseis 417-400 , me juhime , nii et veel kord oleks väga tänulik , kui sa Aue valla elanik , isegi kui ta ei ole jalgpallisõber , noh ikka mittejalgpallisõbrad vaatavad ju ka meie saateid , et pange siis hääl , kui te ei ole ka Harju jalgpallifännid , et kui te olete näiteks Nõmme Kalju jalgpalliklubi fänn , siis võite ka panna ikkagi meie tribüüni jaoks , sest mina alati panen Nõmme Kalju pöidlaid , kui vaja on . sa oled blokitud ju . mitte kõigis kanalites . nii see jutt on nüüd siis tehtud ja ma saate lõpus tuletan veel kord meelde , kui keegi küsib , miks meil sellised vahvad kujud siin laua peal on , siis sellele küsimusele me saame ka vastuse saate lõpus . ja päris normaalne sündmus teie silme ees lahti rullub . aga ja. Lähme nüüd siis vuti juurde . nii , no Markus Jürgenson , sina no. kui kõige nii-öelda värskemalt karjääri lõpetanud mees siin Tarmo Kingi mängudest on ikkagi juba , noh , kui nüüd seniit kõrvale jätta , eks on ikkagi juba aastaid . et meil oli rahvuskoondis mängis laupäeval . ja oli mäng , noh , mida nüüd , noh , meil ongi nagu ikka tagantjärgi tarkus on võimalik siin särada ja rääkida tarka juttu , aga et oli mäng , kus oleks ju tegelikult võimalik olnud 3 punkti koju tulla , eks ju  ja me ei saanud sellega hakkama , et ma ei tea , siin õppinud mehed , võtke nüüd see asi kokku , siis ma nagu suunan teid õigele teele , kui te hakkate nagu . ma räägin lihtsalt , ma räägin kähku lihtsalt oma emotsiooni sellega ära , kui tohib . Mu emotsioon oli selline , et ma sain olude sunnil vaadata ainult esimest poolaega ja ma sõitsin siis pika maa koju ja ma mõtlesin , et huvitav , et mis see sealt tuli siis lõpuks , kas 4 või 3 või . Esimese poolaja põhjal ma olin valmis ütlema , et ma nägin üle pika aja tõesti no ikka väga hästi ja head Eesti koondise jalgpalli ja ma ei saanud aru , kui ma läksin koju , lõin tulemuse lahti 1-1 ja siis oligi esimene küsimus , mis seal nagu juhtuda sai , mis sai juhtuda ? vaatasid järgi või ka või teist korda ? ma ei julenud . ma vaatasin 2 korda põhimõtteliselt , esimene kord jäi natuke siuke oli katkendlik vaatamine , aga ma nüüd tegid kähmed ei olin nädalavahetus oli puhkuserežiim ikkagi nii. Ja ma vaatasin täna teist korda uuesti pausidega ka läbi ikka nagu ma eeldan , et kõik on siit teinud onju mm-hmm. okei okay, sina ei ole , aga Toomas ja Tarmo kindlasti. Et aga noh ei no jah , esimese poole põhjal sa ütled ja et noh , mis me juhi 3-0 onju , aga ega see jalgpallis päris nii ei ole , et ma ei ütle esimese poole põhjal üks , aga üldise pildi põhjal ma ei tahtnud , et esimene poolek 3-0 tuleks , 2-0 oleks võinud olla , aga hea küll , ei tulnud esimene poolega 1-0 , aga teisel poolel siis kutsutame selle tule ära seal no ja langemine , aga mis saab muuta ühe mängu jooksul , 2 täiesti erinevat mängu . No langemine toimus kohe pärast 1-0 ju , kohe nii kui Eesti lõi 1-0 ära , peale seda langeti ära , vajus ära , psühholoogiline värk , võrdsed meeskonnad suures pildis , ega seal mis sa arvasid , et me läheme sinna võõrsile ? ma ei arvanud , seda ma räägigi veel kord . See oli no, , see oli . ma ei arvanud üldse , mind üllatas see lihtsalt , noh , see oligi see . see mängu algus , need esimesed 20 minutit ja kõik , see oli tegelikult isegi üllatav , kui kuidas me võõral väljakul ikkagi nagu palliga mängisime , eks ju , kõrgel , jalga maast , võitlusesse vähem ja kõik need jutud , see tundus nagu natuke ootamatu , ma mõtlesin , ohoh , et kas need Aserite need esimesed 2 mängu seal suurelt , eks ju , tappa saadud , et kas ongi vennad nii kehvad või milles see nagu asi on ? ehk et noh , tegelikult , eks ju , see Kalevi küsimus haakub sellega , mida ma tahaks teilt küsida , aga ma oleks tahtnud sinna jõuda nagu veidi pikema arutelu käigus , et kui me võtame , eks ju , meie algkoosseis , kas esimese poole pealt meile tundub , et kõik oli õige , on ju ? kõik õiged otsused tehtud , isegi need mehed , kes võib-olla noh , natukene seal rohkem värisesid , võib-olla noh , Marko Lukat , eks ju , näidati näpuga või mõni mees veel , isegi ju Kostja Vassiljev , kellel toodetakse seda ühte kuldset puudutust 90 minutit taas . aga tegelikult noh , paar korda eksis , aga summa summarum , me olime väga hästi mängus , 1/2 tundi , nagu sa ütlesid , eks ju , väravani . kas kõik vahetused läksid õieti , kas me olime leidnud praegu nagu ideaalse algkoosseisu või no. ? jah , kui sa vaatad seda esimest poolaega , siis tagantjärgi võib öelda , et oli ju kõik hästi tehtud . nii super , Häberlilt , eks ju , kõik õiged valikud nagu selles ajahetkes on ju . nii . no ei saa vaielda . ja siis põhimõtteliselt noh , jättes esimese poole lõpu kõrvale , aga teine poolaeg
algusest peale oleme nagu räige pressi all ja ei saa ja ei saa , ei saa . Ometi me teeme esimese vahetuse selle Anieri vahetuse tegime küll 56-ndal , aga järgmised tegime 83-ndal . Ühesõnaga mu tees , mille ma nagu taaskord , ma olen seda varem ka öelnud , on see , et Häberli nagu selline match management ehk et nagu selle mängu ära manageerimine sel hetkel , kui tundus , et kõik oli juba kontrolli all , veab nagu vend alt . ma ei tea , mis see Tarmo . ma ei oska selle koha pealt öelda , kas see nagu mõne , noh , mingil määral ma olen nõus , kuna Anier , ma ei , miks ta üldse nii vara 56 põhimõtteliselt saab olnud isegi jõudnud sisse elada teise poolaega , oleks võinud lasta mängida , kuna ta oli ohtlik , eriti esimese poole põhjal . mis muidugi puudutab seda , et me ei lükanud mitte muhvigi . see mingi kolm-neli söötu ja kokkuvõttes , ei no selles mõttes , me ei mänginud halvasti , ma tahangi öelda , et siis me tegime oma asju , need töötasid ja pandi põhimõtteliselt on ju , Anier läks 1-1 on ju , aga kui need momendid tulid , ega seal pannakse lihtsalt põhimõtteliselt ühe puute , kuna nad teavad täpselt , mis nad tegema peavad , vabadesse tsoonidesse lastakse üks puude ja läheb 1-1 . Aserbaidžaan mängis esimene poolaeg niimoodi , ma mõtlesin , nad tahavad treenerid poolel lahti lasta . selles mõttes mulle tundus , et nad pole üldse vaadanud , kuidas Eesti mängib või kuidas peaks Eesti vastu ise mängima . Eesti vastu väga lihtne mängida , vaadake videot , tehke kõrge pressi , ongi kõik , mäng läbi . selles mõttes väga lihtne no, . teine poolek tehti kõrge pressi ja kõik no, . Silma jäi see , et nende enda kaitsjad oma koduväljakul eksisid nagu sellistes nagu palli kontrollimise hetkedes eksisid küll väga palju . see , et nad lasid enda selja taha ära sööta ja jätsid no, , jäi keeramisega hiljaks . aga neil oligi ju täielik , no ütleme , distsipliini puudus , mis noh , eeldad , et selliste meeskonda puhul see ongi . aga samas on ju noh , sinna tuuakse välismaa treenerid , seal on välismaa treenerid klubides , et sa eeldad nagu , et kuskil nad peavad ka ju ikkagi nagu muutma seda oma suhtumist , noh . aga esimene poolega oli käte laiutamine seal äärepoolik , ei saanud söötu õigel ajal , siis ta ei jooksnud tagasi . muidugi Eesti kasutab need võimalused ära , Eesti mängiski paremini esimene poolega , oleks ilmselt teise ära löönud esimene poolega , oleks see mäng kotis olnud , noh . aga teine poolek tuligi okei , nad muutsid asetust , aga noh , see ei ole minu jaoks nii määrav ka , et oled sa kahega taga , seal kolmega taga , lihtsalt nad hakkasid kõrget pressi tegema ja mis mulle jäi silma vähemalt kõrvalt vaadates nagu ma ei tea , aga mulle tundus , et eestlased nagu füüsiliselt me olime läbi nagu . see jäi silma jah . mulle tundus kõrvalt vaatajana , nagu see oli minu jaoks nagu väga nagu imekspandav , et selles mõttes nagu , mis mõttes nagu . aga no see on ka . aga mis hetkes siis ? seda enam , et meil ju tehti need ju imeaparaadid , me peaks vopšee teravad olema praegu ära minema kohalt no. . just täpselt , meil tehti ju suurepärane saal . jah , et selles mõttes et... . aga sellest oli juttu , tegelikult oli väga paljud ütlesid , et teisel poolel olid käed põlvede peal põhimõtteliselt ja kõik aprik otsa . kui ma arvestan seda , et ikkagi meil on nagu hooaeg on nagu täpselt noh , ideaalses kohas meie jaoks selles mõttes nagu mängijate mõistes , füüsilise vormi mõistes . Jürgenson , sa tulid praegu stuudiosse kahe mehega , kes olid suhteliselt lähedal olukorrale . ja sattusin jah koos tulema , et no, sattusime ühele trassile . oli juttu sellest ? ei olnud sellest juttu , et me tegelikult sellest ei rääkinud , me seal arutasime selle heina väljalööke ja kommenteerisin neid ja Mattias Käidu ja Karl Jokab Heinaga siis koos sõitsime siia suunas . aga ei , me mängust ei jõudnud niimoodi rääkida , et seal oli , Heinal oli tegemist , et ta vist sõitis esimest korda tõukerattaga alles , et sõitsime seal 5 kilomeetrit . on see üldse lubatud päev enne mängu ? ma ütlen , et me sõitsime 5 kilomeetrit tunnis rahulikult , et . ja ikkagi no, ja ma nägin samamoodi kahti Eesti koondise särkidega sõidavate tõukeratastega mehed , come on , no te olete profimängijad , no piisab väiksest august , põlv läheb , ma ei tea , kukud kuradi käidile endal pea lõhki on 14 korda , noh . kusjuures ma tegelikult ka ei tea . see ei ole ilma naljata nagu , et . Need tänapäeva , need tõuksid , need on nii . asi ei ole , sina eksid ju , asi on , see tuleb sul teine tohlakas sealt , sa ei tea , võib-olla mingi vindise peaga , keegi jalutab sulle ette , no jääd järsult teise , seda enam , no esimest korda sõidavad . Come on , mehed . ei , see oli nali , see on nali . aga nali. Ma nägin isiklikult kahte inimest sõitma , ma nimesi ei nimeta , aga lihtsalt noh . et selles mõttes , et nii ei saa , et ikkagi natukene nagu . aga siin Toomase küsimuse juurde tulles nagu see , ma leidsin ennast samalt mõttelt , kusjuures me nägime poole ajal ju Aserbaidžaan tegi kolm vahetust. Ehk sealt tuleb , seal on aru saada kohe , et sealt tuleb mingisugune noh , suhteliselt ikkagi mitte kardinaalne muutus , väike muutus , aga suur muutus . kardinaalne muutus . suur muutus . ja meie sellele reageerida ei oska .
No isegi reageeris, no jah, okei, okay, mis ütles esimene vahetus, 56 või 7 või? 56, jah. Henri välja ja... Jaa, see ei olnud mingi reageerinud. See ei olnud reageerinud, see oli vahetus. Sellepärast Tanier võibolla pole pikalt mänginud ja võibolla... Aga kas ta ütles hiljem kuskil, et ta ei jaksanud, et 56 oli tema lagi või? Ma ei tea, võibolla tõesti, ta tunneb mängijad paremini, ma, noh... Mängu järgi, ma ei tea, kui ei tundu, et see nagu nii hulluks jooks see tempolend selles mõttes nagu, aga selge see, et ja võibolla sa mingi hetk, noh, sa ei pidanki võibolla reageerima kohe nagu. Mängu käigus selles mõttes vastane peab midagi muutma, kui sinu mäng toimib, järgelt sa ei pea midagi muutma, loogiline, see ei lähe ju, ma ei saa käigu kasti vahetama, kui see töötab. Et selles mõttes nagu lihtsalt, mis valmistas meile muret, oligi see, et nad hakkasid meid pressima kõrgelt, tulid agressiivselt duellidesse ja noh, ütleme meie... teatud mängijad võibolla siis ei olnud ka kõige parem päev, et selle pressijat välja tulla nagu. Et kui ma enne ütlesin, et kui teha Eestile kõrge pressi, siis on nagu põhimõtteliselt on nagu väga-väga keeruline meil. Ja nii on ka, aga ma arvan, et meie kvaliteet samas keskväljal ja ütleme ka äärtes ei vahet ei ole kus kohas, on ka noh, võrreldes aseritega ikkagi niivõrd okei, okay, et heal päeval me suudaksime ka selle pressijat nagu välja tulla maha keerata ja seal võib olekski piisant ühe korra seal kuskid pressijat välja tulla maha keerata ja oleks keegi üks leinud. Kas pausidega läbi kerides mängu nüüd sa nägid samu asju või mis sulle silma ei see teise poole muutus just? Ei, aga ma tervet seda mängu siin ka nüüd tegelikult pausidega vaadan, et ma jäin vaatama, kui meile värav löödi seda nurgalööki, et mis seal siis juhtus. Et seal ma ikkagi pausitasin päris korralikult läbi, et aru saada, mis seal toimus, aga noh, see Tarmo räägib suhteliselt nagu õiget juttu ja et see surve, mis peale pandi, noh, suures pildis on kaks võrdset meeskonda, et ega siin ei olnud ju meil Argentiina versus Aserbaidžaan, on ju. Et seal mängib ka rolli, kindlalt mängis rolliga see edu seis on ju 1-0, noh, siis tahes tahtmata sa hakkad natukene konservatiivsemalt mängima, natukene tõmbad alla poole, noh, isegi kui see pole kokku lepitud, siis niimoodi võrdsete meeskondade puhul ju jalgpallis juhtub. Ja. Aga üldiselt olen nagu nõus selle Tarmo statementiga, et ja pandi juurde seal selles nii-öelda füüsilises mängus, et see tänab tegelikult Henri ju oli päris hästi seal möllas, noh, Henri ja Sappinen minu arust olid mängisid Aserbaidžaani vastu, mulle väga meeldis, kus mõlemad mängisid. Ja noh, võibolla ole, noh, tagantjärgi on lihtne siin targutada Henri koha pealt, et noh, oleks jätnud mõlemad nad sinna ette möllama, oleks äkki palju rohkem püsinud, oleks see mängupilt äkki teine poole ka vähe parem olnud, aga noh, see kõik on sõike oletamine ja äkki. Ja... See teoorias, see ojamaa sissetoomine, noh, nagu ta oleks võinud ju midagi sarnas proovida seal teha, aga... Ojama jäi natukene küll peitu, või mis natuke peitu, noh, jäi selgelt peitu. Võrrelda Sanieriga. Ja. Jah, aga ma räägin, et Ojamaad, ütleme see koondise taktika või siis see asetus väljakul nagu ei toeta tema nagu mängu või ütleme tugevusi, sest et Ojama on ikkagi vend, kes peab saama ääres palli ja ta saab minna ja võtta üks ette, et selles mõttes Florast hetkel nagu Ojama on mulle väga-väga hea mulje jätnud. Ja kui ta on ikkagi mänginud, siis ta on ikkagi ohtlik, ta on terav, ta võtab mängu enda peale, läheb löögile, annab sööte, et selles mõttes nagu, aga nüüd kesk, aga ütleme ründajana sa mängid natuke teistmoodi. Kui sa mängid ääres, siis sa põhimõtteliselt oled nagu, su keha on avatud, on ju, sul on taga otsa joon, no, ainuke variant, et sul mingi fänn lendab peale, see on ainuke variant, aga kaitsemees sul seal ei ole, on ju. Sa saab palli jalga ja siis sa nüüd on nüüd nagu sinu teha, kas sa siis lähed, võtad ette või siis mängid, ma ei tea, seipi, on ju. Läheb löögil oli nüüd küll liialdus, et minu mõelest see mees, kes kõige harvemini üldse löögil läheb, üks kõik kui lähedal ta juba väraul on. Ojama. Jah. No aga sa vaatad suht uduste prillidega mänge ka, et see ei tasu väga tõsiselt võtta. Jaa, oota, aga mu järgmine küsimus ongi siin noorele terav silmale. Et me nüüd ütlesime, me põhimõtteliselt ütlesime, et Häberli vahetused jäid meil arusaamatuks ja ta ei suutnud seda teisel poolel seda mängu ära manageerida. Sul on ju meie pink on ees. Mis lihtsalt nüüd täna räägi meile, mis nüüd tagantjärgi tarkusena, mis ei, no, tagantjärgi on mõtetu nagu eetada. Ei ole, miks? Ei, no, ütleme, et 83. kaks. Jaa, aga esiteks, okei, esiteks me ei tea, on ju, kes mis seisus oli. Ma ei tea, võibolla Anja Rääkki oleks jõudnud 90 minti mängida, aga võibolla kõik teadsid, et ta ei saagi 90 minti mängida. Siis oli loogiline vahe. Aga kas sulle lihtsalt nagu visuaalsel vaatusel, sulle tundus, et ta on täitsa nii-öelda kurk või? Ei, niimoodi ma ei ütleks, et ei saanud aru nagu, aga ma ei tea, ta tuli trauma, ta pole ikkagi pikalt mängida. Jah, seal on see, et mees tuli vigastuse pealt. Noh, on mõtet nagu lõhkuda nagu.
aga noh, see Luka võeti ka, no, ma ei saa öelda, et Luka midagi oleks nüüd halvasti mänginud, kui keegi näitab, noh, ta ei mänginud nagu halvasti, selles mõttes, et me ei saa oodatagi Lukalt, et mis me tahame, et siis ta paneks mööda äärt edasi tagasi ja siis teeks üle aste ja veel väikse pausiga jalga vahel taserit. No ilmselt inimestel jäi ikkagi silma need paar tsenderdus, mis seal läksid nagu suhteliselt aia taha. No mul jäid paar kostja tsenderdust ka. No ja mul jäid seal igas asja. Mul jäi kuni värava löömiseni arusamatuks, et mis standardi lahendus see sinna taha nurk. Ka selle ballooni laskmine on. Ei, see oli kokku lepitud. Lõpuks me nägime, et lõpuks tuli värav ja sealt samal. Tuli värav, eks? Kuni selle hetkine ma mõtlesin, mis asi see on. Jah. Lase nagu terav, eks ju, lase võitlusesse, aga okei, mis ta vajal. Sa vaadad selle keha, kelle järgi nurga löögi, kuidas ta lasi, sa saad seal kohe aru, et ta tahabki sinna lasta sellest plönni taha posti. Ei, ma saan aru, et selle kokku lepida. Mul tundus see lihtsalt üllatav, selle ballooni lahendus. Kulle balloonid, ühesõnaga. See vahetus, et ma oleks võinud lihtsalt varem ära teha. No, ta ei oleks võinud võibolla tõesti varem sisse tuua. Samas on ju, kui seal räägiti kuskil, et Luka vist mõte oligi selle pärast panna, et seal nende füüsiliselt õhus, nagu, aga no Taio tunnistel on selline hüppe, et ma ei ole päris kindel, kui siin papi peal hüppama panna, kas Luka või Taio kumb kõrgemal hüppab nagu. Et, ja Taiol on väga hea kiirus ja mootor ka, nii et selles mõttes, et ta oleks võinud võib-olla, aga samas jälle me ei tea ainu, mis seisust oli enne koondislaagrit, mis see võis olla. Kindlasti, mis minu jaoks nagu oli üllatav, et ta lasi keskväljal lõpuni mängida. Kõik kolm, seal on ka Kostja Vassiljev. Mis asja see on? Ei, no okei, vaisaks selles mõttes, et lihtsalt ma ütlen, kus suures nendest kolmest Miller esimene poolaeg oli minu jaoks veel isegi ütleme kõige silmapaistvam. Teine poolaeg nagu keskväli oli suht kadunud, aga noh, see aga olidki väsinud. Aga äkki sellega peabki muutma. No. See väsimus oli ikka silmselgelt. Aga noh, see on jälle tagant järg võibolla ja võibolla koha peal siis kuidagi treenutunud teismoodi. Samas on ju noh, üks, mis sai arvagi selle viiekab panema. Aga me ei tea, et oleks midagi viga. Pigem on saanud korralikult mängida Markus Poom. Just täpselt. Nagu ikkagi saanud ikkagi tugevas liigas. Kindlasti tugevamas liigas kui Eesti liiga. Just, tugevas liigas. Ja siukest ja täpselt sama, nagu nad rääksid füüsist jalgpalli. No, no mida meil vaja oleks saanud? Kui sa Iirimal seda ei saa, kus sa seda veel saad? No? Et ja Markus Poom on ju sama. Okei, ma ei saa, et Unjovi ja Rocco Sheini neid täpselt ka ei tea. Miks mitte visata kas või see sama vetkal korra selline vette. Ja mis seal on? Mitte midagi juhtuma. Väga hiljaks jäi ja see, et ikkagi me noh, natuke hakkab juba tragikoomiliseks muutuma, et okei, keegi ütleb jälle, et noh, me ootame seda ühte või kahte puudet mängus, et noh, et siis me mängimegi nagu Messi, oleks meil oleks nagu oma Messi, et me mängime nagu ilma vallita kümnekesi, eks ju. Ja Kostja paneb 9 minutit jälle samamoodi. Ja noh, sa näed, et noh, ta ju noh, ei jõua enam. Ilmselt ei jõudnud ka sellepärast, et alguses jooksiski. Ma nägin mingit numbrit, et ta jooksis kõige rohkem nagu kilometraaži mõttes, aga noh, sa näed ju, terve teine poolaeg oli nagu ilma pallita, noh, ta ei jõudnud nendele vastastele lähedle, kes palliga mängisid. Ehk et huvitavad on need Äberli nagu otsused ja selles mõttes, et ma ei tea, võibolla tõesti oli meil praegu plaanis nagu nii kindlalt 3 punkti võtta, et sa ei tahtnud siin riske noorte meestega võtta, aga no, nüüd Belgi vastu sa ei lähe ju, sa ei viska neid ju sinna kuradi. Ja Belgi vastu viska ja teine on see, nüüd sul on ju ikkagi, noh, ma ei tea, kui sa sama keskväljaga alustad, nagu päris. Ütleme, et seda enam, just kergemat temperatuurid siin ei oota. Kui nad seal aseris jooksid teine poolegi ilma pallita, siis ma arvan, et siin, noh, olema aus, siin inimesed tulevad mõlemad poolaeg ilma pallita pigem, noh. Et kergemaks kindlasti üle. Ja no, eks seal oli ka see, et kõva ressurss pandi tegelikult sinna esimese poole, et sellist, et sul tegeks juke emotsioon, nagu sa ütlesid siin saate alguses. Nii. Selleks on vaja Eesti koondisel ikkagi nii palju seda paganama energiat kulutada ja joosta ja rapsida. Ja siis mingi, et tulebki kukkumine. Aga okei, okay, kui nad selle ei suudavati, mina pakun, et ta tehmatsed ise ka ära, et lasti teha. Minu jaoks... Selle jutu juures taas kord uuesti küsimus, seda, et miks need vahetusi ei tehtud siis õigel ajal. Minu jaoks on pigem suurem küsimus see, mis pool ajal öeldi. Kas seal öeldi, et me istume nüüd alla? Või siis lihtsalt see mäng võeti käest ära. Et see on minu jaoks nagu huvitav. Seda ma ei tea. Aga kuidas aserite mäng selle kolme vahetusega, mis nad tegid seal? See, mis seal Bajramov ja mis need seal kõik seal, mis seal teed? Mis selle nende mäng siis muutus? Ega selles mõttes, et nad läksid kolme kaitse peale. Kolme kaitse peale? Tähendab seda, et nad ei, noh,
ma täpselt nii , ma nii taktikaliselt ka jälginud seda , aga suure tõenäosusega julgesid minna kõrgemale pressi , kuna sul oli nüüd kolm venda kindlalt ikkagi taga olemas ja nad läksid põhimõtteliselt oligi see , et läksid täiskiirustega duellidesse , noh , ja võitsid suht kiiresti , käiksid ära ja võitsid suht kiiresti pallid tagasi , noh . et selles mõttes , et see on see , et nad said nagu , julgesid nagu julgemalt ette pressi teha , noh . et mulle vähemalt jäi , ma ei tea , Markus vaatas seda video pealt üle . no vaatasin jaa , no ilmselge noh , ja täpselt noh , ei tea ju seda tausta ja kõike seda me võime siin oletada , aga no fakt on ka see , et kui sa teed , kui jalgpallimeeskond teeb kolm vahetust poolajal , siis seal riietusruumis nagu mingit rahulikku vestlust nende peatreeneri poolt ei olnud nagu . et seal ikkagi ilmselt võeti asjad vähe emotsionaalsemalt ja karmimate sõnadega läbi ja anti mõista ka , et siin ei ole asjad hästi . et ega nad ise ka ju asjadega rahul ei olnud , et näha oli , et individuaalselt oli nendel meestel ikkagi kvaliteeti ja asju oli nagu korralikult , onju . aga esimene poolega muidugi noh , eks seal oli ka see , et mingid asjad ei tulnudki välja seal Aserbaidžaanil ja Eesti kasutas selle , noh , kiidaks nagu siinkohal , et Eesti kasutas selle väga hästi ära , noh . aga jah , teine poolaeg , noh , ilmselt seal käidi ikkagi verbaalselt need mängijad läbi ka . ei no põhjusega käidi , seal oli , Aseritel oli , kui sina , kes sa oled seda pausidega kruttinud , sul peaks need etüüdid minuti kaupa peas olema , seal oli ju kohti , vend laseb palli nagu põrkesse maha , siis lööb pooleldi mööda jalaga palli alt läbi , no ma räägin Aseritest . selliseid etüüde oli , kus sa vaatasid , et nagu vennad oleks nagu hullult närvis , nagu oleks läinud nagu . no aga meie poistel oli sama asja , et no. Jah , võib-olla oli platsi viga ka , aga ma ei tea , aga kuna sa meile löödud väravat scrollisid , mis sa ütlesid , 10 korda või ? ei , ma lihtsalt jäin pausitama , et aru saada , mis seal oli . verd me ju tahame . ei , miks ma , ei seal , ei noh , ei ole lihtne näpuga kellegi peale . no kuule , aga no selle oleks Kalev ka ära löönud . see no. , teda ei ole ei no ära löönud jah , aga . keegi ei teinud talle katet , keegi ei teinud nagu ühtegi . ta mängiti vabaks , ütleme niimoodi . sa mõtled see , kes peaga lõi või ? ei , seal ju see , seal oli neli meest , kes lähevad palli ründama Aserbaidžaanil ja neli meest , meie oma katsid , kes seal olid , Luka oli seal , Miller oli seal , kaks tükki veel , Mets oli üks , ma ei mäleta , kes seal olid , noh , seal olid jagatud ära , need võtavad need mehed . aga seal lihtsalt , noh , Luka mees lõi lõpuks vist värava , aga seal ei olnud mingisse kattesse nad ei jäänud küll kinni , nad tegid selle siukse trobi . rongi . ei , nad ei teinud täitsa rongi , nad tegid siukse , hästi tihedalt olid oma meeskonna mängijad olid koos . ja Miller jäi siin natukene nii-öelda , ta ei läinud kohe selle Aserbaidžaani venna külje alla , vaid ta võttis selle distantsi , ta jäi sinna Luka taha . aga Luka lükati sellel hetkel , kui nurgale hakkas tulema vastane , lükkas ta korra tasakaalust välja , korraks lükkas tasakaalust välja . Lukal kadus korra tasakaal ära , pilk maha ja mängija oli kadunud. ja siis ta võttis kogemata selle , noh , midagi peab tegema selles olukorras . ja sel hetkel , kui ta taipas , et nüüd on vaja midagi teha , ta võttis Milleri mehe , kahekesi võtsid seda ühte meest ja Luka mees tegi kaks sammu sinna keskele , pall tuli ka täpselt sinna . noh , nagu see kipub pahatihti niimoodi olema ja oligi kõik , et ega seal mingisuguseid paberi peale joonistatud mingite blokkidega mingisuguseid asju . ja ei , seda ma mõtlesingi seal... , et nagu see nägi välja nii tobe , isegi nagu selles ühes-kahes korduses , mida me nagu tele üle . ja seal korra vastane lükkas ta käega natuke tasakaalust ära . aga mis oli ikkagi ette plaanitud , noh ? ei noh , niimoodi tehakse nurkmehekid . aga on ju olemas meil need MyFiti kaardid koondise poolt ju , normaalse hinnaga , kuukaardid . tuleb siis nagu läbi astuda ikkagi , mitte ainult mööda käia , kui siin lükatakse niimoodi ära tasakaal . sa mõtled MyFitness ? MyFitness , jah. See saab ju läbi käia , seal on antlid ja kangid ja . ei no kui sa oma ei no kuhu kohta , kui ma praegu kuulen seda , see tundub minu naljaga , mis mõttes lükati ära käega . ei , aga põhimõtteliselt me räägimegi sellest , et see oli nagu selles mõttes oli tõesti tobe , et nii nagu Marx kirjeldas , nii ta enam-vähem , eks oli , et oleks seal olnud mingi kaval kate kattes tehtud ja siis üks vend jookseb välja , eks ju . ei no jaa , aga seal ongi , need ongi niuksed momendid no, , sul ongi seal vähe vaja . siis tuleb , tugevamaid mehi tulevad homme . enam ei jõua . see ei hakka lükkama , eks niisama hoiab siin jalad maas . seisa , oota , kohe tuleb minu kunagi . jaa , aga see ei ole naljakas , see ei ole naljakas , ma arvan , mine proovi taga seal . ei , mina ei pea minema . ei olegi naljakas , ei no ongi tugev nagu , selles mõttes seal ei olegi midagi rääkida . kui ma kuulan seda , ma ei vaadanud , nii ma , mulle tundus , noh , ma ei kerinud . mida sa tegid Eesti koondise mängu ajal ? viimased 15 minutit panin lapsi magama
aga muidu värav tuli veidi varem ja ma vaatasin värav ära ja siis vaatasin ka mängu edasi natukene ja siis ma mõtlesin, ma parem panen kinni, et äkki loodan, äkki Eesti lööb ise ära kuidagi kontrast, aga siis vaatasin ka jäi 1-1. Nii, aga kelle me siis Belgia vastu nüüd peale paneme? No ma arvan, ta teeb vahetusi. Ma arvan, millegi vastu teeb vahetusi. Klassikaline see. Ründajad lähevad samad. Jaa, et kui Anier nüüd terveks jäi, see 56. minuti vahetus on iseks väga naljaks. Et kui, pole kuul tagata, et katki oleks midagi. Noh, tõmbas midagi ära või midagi. Ei ole. Ei, seal, no. Ei ta tuli vigastuse pealt. Ju. No ma saan aru, et tuli. No. Äkki tuli mingi vigastus tagasi. Ei, seal sai saada see isegi palju anti talle. See, ta oli ju, ma ei tea, mitte kuud tagasi ta mängis viimati. Ta sai mingi 20 mintse siin mingi, kus? Ma pakun aprill või mingi. Ta sai mingi naljaka, paarkümmend mintse sai mängida. No jah, no paar kuud pole mänginud. Jah. No ei, ja vigastuse pealt, sa nägid, mis Soometsaga juhtus. Kui pandi kohe visati 90 minti pärast. Kuule, see oli lihtsalt ilmataat mängis vingerbuss. Ei olnud. See ei olnud. Oh, see oli... Kelle paad siis sa oled? Kuradi, vaata, ei, see ei ole põhjus. Ära, karda klienti kaotada. See ei olnud põhjus. No, lõpetage ära nüüd sõike juttu. Kurad, küll. See ei olnud põhjus. Üks ei olnud muidugi. Üks suurime põhjuseid. No, kui sa lähed jää peale mängima? Kuuestega. Koondi, see vend mängib kuuestega keskmele vend. Lõhku pool. Kurat, kõik te olete jääval mänginud, kurat ei tule juba. Meie oleme, tänapäeval on teissugused mehed. No, issed, ei saa siin ikka rohkem kutsutud. Ei saa. Et Anierile siin 90 mintse anda oleks olnud ikka, noh, oleks olnud teoorias paperi peal vale. No. Sa ei saa tal anda. Aga väga hea, et ei panda 90 mintse siis omse peale mõeldes. Teelt ka? Omme muidugi. Ja ma arvan, ründe teetab samaks. Sapi, Anier, nad olid tublid. Sinjavski oli tubli. Luka, ma arvan, et ta paneb Taio. Sama arvan. Nüüd Mets, Peets on kuusk. Julgan arvata, et ta isegi jätab samaks, sest et ega saad aru, no, Baranov, ta või, ma ei tea. Ei, keskväli on see. Keskväli on pigem küsimus, jah, Vassiljev, Käit, Miller. No, ma arvan, et kui ta saa kedagi vahetab, siis see on Miller. Ja ma arvan, Markus Poom mängib. Ja Tamm. Mis Tamm? Peetsena sõm. Mis kui oli Tamm? Kus ta ei tule? Tamm on... Ei tulnud üldse koondi. Ei tulnud. Me rääksime just teil kord ka. Tamm oli Pärnus nädala vahel. Heiko Tamm mängib siin niidi eest. Ma lähen kohe. Tammest oli ju mingi pull artikkel, oli, et küsis Rumeenias nii suurt palka. Õige. Joonas oli see, kes klubi otsib. Jaa. Kas sa tead selle kohta või? Mida? Ma tean, et ta võib otsib klubi. Kõln, ma ütlesin. Jah. Ei, aga oli ju mingi artikkel, kus... Me tahame ikkagi nagu uudist ka saatesse. Kõln. Pole ta ka rääkinud. Ära aja, ära hakka kägu aja. Joonasega ma ei ole. Ole nagu... Tule, kurat, saata. Ma tean. Ajad mingit välja. Mina ei ole ta ka rääkinud. Kus ta mängib? Jäägi ära nüüd. Nädala vahet, seal oli Pärnus, laadis akkusid. Tesla või? Ja mingit klubi siis ikkagi tulemas ei ole mingit suur klubi. Lugesid see artiklit, kus ta küsis liiga suure palganumbri ja väga kiiresti. Muidu mul oleks võibolla meeles olnud. 20 000 oli küsinud endale väidata, et see Rumeenia nii-öelda siis ajakirjanduse andmetele. 20 kilo oli küsinud endale palka, mille peale oli... Nädalas? Ei, kuus ikka. Päevas. Mille peale oli siis see lõppend ära hästi kiiresti selle klubiga, kes ta oli see uus kosiline oli. Hästi kähku oli see jutt ära lõppenud, et palganumber liiga suur. Et no seal oli see Rumeenia andmetel oli ta siis saanud siis 16 kilo selles vanas klubis. No ma muidugi seal Rumeenias peabki rohkem küsima, kui su võibolla väärtus on. Sa pead arvestama kätte, saad ainult 50 saad kätte ju ainult näiteks. Ja viimased kaks kuud jääb ära. Nii et kelle asemel Poom oli? Ma arvan, et kui ta kedagi vaatab kesked, siis pigem Milleri. Et ma arvan, et Vassiljev ja Käiti ta ei puutu. Kas Vassiljeviga ei võiks see taktika olla see, et me hoiame teda viimaseks pooleks tunniks, mitte esimeseks pooleks tunniks? Mul ei ole äberi numbrit ka, et muidu sa saaksid küsida ta käest, et kas ei, aga kas, pakkuda kas välja. Teoorias, no, see lähenemine, no, kõik saad aru, siin on kaks erinevat lähenemist võimalik võtta. Ei, no, jah, ma saan aru küll, mis sa mõtled. Aga
ma ei oska siia kommenteerida , kui päris aus olla . Ma olen nagu üllatunud , ma olen varem ka tähelenud et... . ma arvan , et mingit rekordit tahavad teha või mingit asja , mul on niisugune tunne . ei no mis ausalt nagu , et ei no mis mõttes . mis kuradi rekord , see ei saa olla nii , et me tahame ühele mehele rekordit teha , et siis sellepärast kuradi , et nüüd noh , nii ongi noh . ei tundu kunstlikult . Tundub küll , tundubki noh . Seda ma räägingi noh  selles mõttes , et kui ma oleks koondise treener , noh . tuli ka ju , sa räägid praegu , sa räägid mulle , et vigastuse pealt tuli , et 90 minutit . millal , kas ta on , pikalt oli ju Flora eest 90 ei teinud . kaks mängu tuli varus sisse ju , selles mõttes . ei teinud , 90 minutit ei teinud . ei teinud muidugi . hoitigi selleks , et saaks 90 nüüd teha korralikult . ei , jättes naljad kõrvale , siis tegelikult ka ilmselgelt aga alustatakse  aga kellel on Äberi number , öelge talle , et võiks kaaluda võimalust , et ta ei pea vägisi 90 mintse , eriti belglaste vastu tegema . sa oled väga . ju siis nähakse trennides midagi , mida me ei näe . kas ma olen väga jõuline või ? ise sa käid eetris mehega , kelles absoluutselt tõde ainult . ei , natuke jõuline , ma nagu nii , ma ei tea , nagu ta nii silmnähtavalt ikkagi nagu ei kriibi silma ju . selles mõttes , et mingitel hetkedel , noh , ma vaatasin ka siukse pilguga , üritasin natuke , ma vaatasin nagu järgi seda mängu ja ma sain lugeda mängu järgi mingeid kommentaare või arvamusi , asju . seal oli ka see , keegi mingi teine konkureeriv meediamaja oli sama küsimuse püstitanud . aga tee järgmiseks esmaspäevaks nii-öelda jälgige ainult punkt , niimoodi punktid panen kirja . ei , vaata , seal on . see oskad teha nii või ? oskan . Küll ta oskab , ta on ju platsil käinud ka , küll väga palju ei saanud viimasel ajal , aga noh , ilma naljata , et tegelikult vaata , kuna ta käes käib pall palju läbi , siis midagi pole teha , muidugi ta eksib ka nagu aeg-ajalt ja need eksimused jäävad silma , sest noh , kuidagi meie ootus on , et ta paneb kõik kuradi 100%. Ei , aga see ei olegi probleem . ja , aga jälgi neid hetki , kui pall ei ole meie käes . vot jälgi neid hetki . Vana jooksis . ja neid hetki homme tuleb . aga samas . mängu lõpus oli ainuke , kes seal kuradi keris tagasi . aga sama hea , et ta jõuab joosta , selles mõttes Kostja tegelikult jõuab joosta , tal on jõhker mootor nagu ja ma ei tea , keegi mulle rääkis , ma ei mäleta enam , kes see on , aga minu meelest seal tehti mingid testid ka koondisse mingi aeg ja isegi mingid kiiruslikud testid . kas ta pani kinni isegi ? no kinni ehk ikka ei panda . ei ma ei . No, see oleks nüüd natuke muret tekitav . aga juba , kui see nimi käis läbi juba , et see niimoodi oli , kas ta isegi kui top kolmes oli , siis on ka see muret tekitav . No ma ei , see ilmselt ei olnud see lihtsalt , et jookseme nüüd palli alt seal 60 meetrit on ju sprinti , aga kuidagi teistmoodi . mida iganes . aga ei , ma arvan , et kui praegu minna , panna see sats metsa jooksma , no ma arvan , väga vähesed saavad talle vastu , kui võib-olla Karol Mets , ma tean , ta jõuab nagu , selles mõttes Kostja nagu mootori mõttes , ta jõuab joosta jõhkralt , noh , see ei ole probleem nagu . lihtsalt küsimus on selles , et kas ta tõesti peab 90 minutit kogu aeg mängima , et võib-olla tõesti sul on Belgiaga mäng , kui ta kasutada , et võib-olla kedagi sisse tuua , aga ju siis ei juleta ja samas tal on see sööt on ju , mida paljudel ei ole . ei , arusaadav ja obviously tal on ka treenerite poolt antud teatav vabadus seal kaitses , et ta tõepoolest ei ole kogu aeg nagu tead pildituna ei jookse ringi , eks ju , sest ta peab olema võimeline sel hetkel , kui see pall nüüd võideti , ta peab olema võimeline ikkagi nagu adekvaatselt nagu ringi vaatama . ehk et ma usun , et seal on mingid kokkulepped , aga no ühel hetkel nagu jääb silma , noh , 90 mintsi ei pea olema  ei no ma ütlen , mulle ta , kordagi pole ta mulle nii hullult silma jäänud selle asjaga , ma pigem nagu . no sa oled kaitsemees ka , sa ei saa väga . sa oled nii kaugel kogu olukorras . Tarmo kinnitas ju , mis sa vaidled . Teie kaitsemehed , teil oli , lõite klaariks ära ja rahvas oli märg . Tšannapool , töö tehtud , no panid peaga klaariks , no jumala hea vend on meil . Sind häiris küll see , et ta lasi neid plönne seal on ju standarditest , siis et ta ei jõua joosta . ei , see üllatas mind , mitte et ma ei arvanud , et see on nagu Kostja mingisugune nagu ebakvaliteetne töö , vaid ma imestasin , et me oleme valinud nurgalöökide mängimiseks siukse ballooni sinna taha nurka ja siis , mis peab nagu kassi tagasi tulema , et see mu meelest oli veits üllatav . aga see on hästi huvitav , kas nad proovivad seda homme ka , siis kui me peaks nurgale . ei , ma arvan , et see ei vasta , vastasele , no ju nad ikkagi teadlikud , see oli välja öeldud , miks nad sinna mängivad , selles mõttes , et niisama neid nurgalööke ei anta . ehku peale . Öeldi välja ka ju , mängijad ütlesid pärast mängu , et sellele pööratakse praegu
ekstra tähelepanu viimasel ajal. Ja ma lugesin seda, mõtlege aga homme seda proovida. Noh, tegelikult oleks huvitav vaadata, tuleb samasugune sinna, et noh, ma kui teete Belgia. Ei, no fakt on see, et enne Belgia mängu rohkem tehakse neid kaitsestandardeid. Ei, ma arvan, tehakse ka ründavaid selles mõttes, et see on ju meie ütleme üks vähesed võimalused. Vähesed võimalused, muidugi sa pead omad ka väga nagu detailselt läbi mängima. Kus me ikka väga võib tulla? Samamoodi võetakse kõik Belgia, kuidas nad seisid viimased, ma arvan, mingi 2-3 mängu. Taio lommib auti praegu vastu seina juba viimased 2 tundi niimoodi lihtsalt, et muskel oleks soe. Raudselt. Ja nüüd kus tuli teada, et Courtois ikkagi ei mängi homme, eks ole, ta ei ole kaasas koondisega. Nüüd hakkame veel pikemalt viisama. Nüüd hakkab teravaid vära vette andma sinna. Ma ei tea, kes seal tuleb mingi debütanid tulevad. Seal on Belgia koondise, sest ta ei saa peale Courtois keegi mängida. Ja seal on täitsa Antsuk ka need debütanid, ma arvan. No ma arvan, noh. Kõva rässad on Ei, aga seal oli tundmatud nimed. Ei, aga väravaht oli mingi Belgia liiga väravaht. See standard Leedsist, üks oli Blackburn Roversist ja... Üks on mänginud 3 mängu, teised ülejäänud 2 on nulli peal. Pole ühtegi mängu mänginud koondise eest. Et... No sealt hakkab tulema. Ma arvan, ise tead. See on mina ainult löögile. Üle keski on kohe vajutana. Aga iseenesest nagu vaata, mis mured on ikkagi nagu tippkoondises, kus on ikka väga suure tegod. No, et, ja, sässis on. Seal ikka käärib. See on, no, ei, aga, see, aga ta, seal on midagi, ei, seal on ikka midagi sees on seal meeskonnas ikka. No midagi seal on midagi paast. Ma saan natuke aru ka, et 100 mängvennal on ju, no kui me räägime siin tehakse mingi rekordeid. Belgia koondises 100 mänguni jõudmine ei ole kindlasti kõige lihtsam ülesanne. Kui keegi sinna jõuab, on see väravaht on ju. Ta saab 100 mängu ja siis teda ei panna kapteniks. No tuli jonn peale, eks no. Tuli jonn peale. Isegi natuke mõistetav, et tuleb jonn peale. Ja, aga seal oli ka... Ta on ikka staar. No. Seal oli ikkagi ka vaheajal ja ma ei tea, kas peale mängu ka. Seal oli ikkagi olnud nagu natuke üksteisele ütlemist ka mängi. Ei, vaheajal oli ja seal oli, no, see oligi see sama. Ma saan aru, et oligi, no kas kuskis see trots ju tuleb, see hakkab ju kerima. Seal on ju õnneks normaalsed naised on ka kõrval. See naine ka veel kodus soisistab sulle midagi kõrva ja ütleb, et ikka täitsa Antsud ei pand siin kapteniks. No. Ei, topet marru nagu. Courtois ja naised ei ole ka ju väga hea seos. Nagu. Seal on see vana teema veel üleval ka. Ei, no nii on kindlasti. Nagu. Ja see oli ka seal õli tulla valand ja piisab. No. Et, no, tegelikult on ju aju vaba, mille pärast no, sellised staarid no, jonnivad. No. Et, ta oli ju teed öeldik, et sa oled Eesti vastu tuleb kapten. Nagu. Tule kohale ainult. Naine ütles, Eestis sõidad. Lõpeta ära, me ju abiellume. Aga võt näe, ole treener, lahenda ära see asjad. Noh. No tundub, et ei lahendanud. No aga mis moodi siis nüüd siin noor treener Kink, sa lähed mängima koondisega Belgia vastu? Kellega me oleme mänginud viimase ajal ikkagi keskmisest rohku. Ja no, et... Viimane kord võitsime Belgiat. Kas minnakse nagu seisma või? Ja ma ei tea, me loputasime siin alle kokkil 2-0, siis panime neile. Siis kui sa veel olid? Ja siis kui ikkagi mängumehed veel mängisid seda mõtlesin. Seisma või? No, 11,000 inimest, kes ole Kokk Areenal homme kogunevad, et kas nad näevad sellist suhteliselt koledat asja või on seal ikkagi nagu võimalusi ka meil? No, võimalus on alati, aga keeruline nagu valida, kuidas me Belgia vastu mängima lähen kodus. Ma arvan, et kohe minna istuma oleks viga. Meenutame viimast kodumängu algust, oli ju meelolukas ju, kui käite ära vajutas. Jah, see oli väga kõva algus. No. Aga peale seda, mis üle poole kenki enam esime poolega. Ei käinud. Korra vist ehmatasime. Pallin niisamal olime üle poole. Tuleb tunnistada, et oli nüüd sellel teisel pool staadionil, kus palli ei tulnud. Seal vahepeal viis mint võit ühes nurgas seda palli ja mõtlesin, et ei tahagi ära anda. Aga eks nad, ma arvan, et tark oleks nagu... mis on ise võibolla teeks, mängiks nagu natuke pressinguga. Mitte nii, et sa istud kogu aeg, ma ei tea, kas kesket võtad siis kinni või istud alla ainult, nagu, et vahepeal üllatad ka kõrge pressinguga neid. Et isegi nende tugavate satsid vastu alla, kui me oma olele mängisime selle kõige kõvema nii-öelda Hispaaniaga, mis oli ikkagi, mida loetakse läbi aegiteks parimaks meeskonnaks, kodus mängisime. Jah, me kaotasime 3-0, aga mängupilt, ma arvan, rahvas nagu ei läinud nagu... pead norus minemast hetkalt, sest et samamoodi panime Hispaania kõrgelt lukku ja Hispaania lõi meile väravad pennal, trafikas ja nurga lööke. Mängus seest nad ei löönud ühtegi värav meile.
et ma arvan, et see peab mängima pressinguga. Selge see, et eks ma võime siin igasugu lugusi rääkida. Päeva lõpuks ikkagi otsustavad mängijad väljakul on ju, et kui sul ikkagi no, tuleb kvaliteetne mängija vastu, mängis üle, siis hakkab seda peale see jama on ju. Ja siis hakkavad kõik teised ka iljaks jääma ja seda kvaliteeti Belgial on kõvasti. No. Ja minu suurem mure on see, et mul ei ole jätkuvalt sinna piletit veel. Ma täna lugesin mingit pressiteadet, et vist ma ei saagi osta enda piletit. Saad ikka. Ei no kui öeldi, et põhimõtteliselt veel on äkki 500 kohta olemas. Ja, siis. Ei, no aga äkki kahe tunni pärast enam ei ole. Kaks tundi, 500 kohta kujutad pilti. Ja sa Eesti jalgpalli mängule piletit osta. No aga see on suurepärane, et me lõpuks saame sellest satka täis ka. Ei saa saata. Kellele me ehitasime. Belgia fänne ei tule üldse nii palju kohal, et võibolla siit lastakse sinna vähe veel peal rahvast. Aga ma saan tohutu tung. Arju särgiga petad ära ka seal Belgia sees. Tohutu tung. Aga õige ju. Kodumäng vaadake. Ja ma veel kord ütlen, kui Harju saaks oma tribüünis, siis oleks Harju sama asi. Nii et antke oma hääl seal. Seal jääb rahv... seal on vägev, see on vägev. Tribüün on... Ma lähen annan ka oma hääle. Sa pole Saue valla elanik, oled või? Ah, ei saa, jah. Ei saa muidugi, Saue valla elanik pead olema. Andes. Kas te enne, kui me selle loosimiste jutu juurde lähme, tahate rahvuste liiga finaalturniiris ka kokkuvõtet teha, sest mina vaatsin. Euroopa koondiste ikkagi suve tipphetk, tunnistan ausalt, minust läks suhteliselt mööda, nii et ma hea meelega kuulaks. Ei, mis seal seemes ma tahaks lihtsalt tunnustada ja müts maa muidugi Horvaatia ees, nagu, et saan samamoodi mängib Luka Modric, kes on... Kas vanem sama... Äkki ta on vanem, ta on vanem kui Kostja. Ja no, kuidas ta mängib on ikkagi nagu puhas nauding vaadata, sama see Brozovic, Kovacic, kõik see vana kaardivägi, mis neil seal on. Kuidas on mängivad? No see oli ikkagi nagu vaata, no, see, kui sa MM-il vaata, mäletad, mitu lisaaega mängu nad mängisid? No kõik. on ju. Ega ne võidu protsent selle treeneril väga kõva ei ole. Et kuidagi tundubki, et nad see vist mängijadki nüüd selle peale, et lähme nüüd. Ja kui sa vaatab mängu, siis ei, nad ei mängi selle peale. Nad mängivad tegelikult väga head jalgpallina. Ja pressisid samamoodi, mängisid Hollandi vastu, pressisid julgelt, kõrgelt peale, sama Hispaaniaga, kõrge pressi, Hispaania oli väga edasendaga. Mingi periood oli täiesti Horvaatia käesse mäng. Mis muidugi veel mulle meeldis isegi see, ütleme, Hollandiga see poolfinaal veel rohkem. Horvaatid võitsid ka, mõin nende poolt ka. Nii julged nagu mängivad, nagu arvestas. Ja kuna nad nii palju löövad penalteid, siis on vastaste väravahtid treenerid nii hea, nagu on nagu teada, kõik on teada, sa enam üllata penalti seeres. No, enam on sa võitud penalti seeres. No eile kaotsid. Eile ja eile see Livaku võis nagu jah, valed spikrid olid kaasas vist. Jah. Selles mõttes, et... Kui vana see Brozovic üldse on? Ta vist on noorem kui Modric, ta on mingi 30, ma arvan, niimoodi. Kovacic on ka 29. Üks mees, kelle siin, noh, et kõik ikkagi tulevad tänaval vastu, siin Jürgensongi täna küsis, et noh, et siin kuidas Newcastle läheb ja et keda suvel osta. Ei küsinud, ei küsinud. Üks mees, keda ma olen mõelnud, on... Aga kelle keda nimi... Keda sa oled mõelnud? Ja, kelle nimi mingi seletavad pöösel pole läbi käinud? Modric või? Ei, Brozovic. Brozovic. Kes ei tahaks Brozovic Inter, oma satsi? Sa lähed Inter Milani ja sa mängid ja sul öeldakse, kuule Newcastle taab siin, no. Ja. Miks ta peaks sammu tagasi tegema? Kuhu tagasi? Mitte ühe sammu ja see on ikka normaalselt. Kas me peame need paari nädal tagused konspektid välja elama? Meistrite liiga satsid ette lugema kõik või? Jah, ta mängis finaalis. Kas Newcastle saab ka loosi endale täna? Või siin nüüd vastased? Kuidas see käib? Alagruppi vastased või? Ei, need ei tule, ei saa. Nad on otsa alagruppis. Nad on otsa alagruppis. Ei ongi, aga noh siis... Ei, praegu ei ole. Ega alagruppi. Me ei veel ei teagi süva alagruppi. Ei, ma mõtlesin, et suured pannakse paika, siis kes tuleb vastu, tuleb paika. Ei, ei, see tuleb ju, sa oled ju ise kommenteerinud. Ma ei mäle, et suur üritus. Ei, suur üritus ongi, noh. Siis, kui on kõik kvalifitseerunud sinna alagruppi. Jaa, jaa, vabandust. Mäleta neid asju enam üldse. Kõik on ammu, kõik toimus nii ammu. Ja siin on noorem põlgun. Särab siin itsides vaikselt praegu. Mäletan neid asju. Ei, aga Horvaatia. Ma lugesin ka kuskil kirjutas neid võiduprotsent oli sellel peatreeneril oli mingi... Alla 50. 50 oli äkki või? Ja mees on üks legendaarsest peatreenerid. Jah, aga see üksestes sellistes suurtes ja olulistes mängudes tundub, et suudab nagu meeskonna ikkagi korralikult tööle panna. Aga ei õnnestunud ka mul neid mänge vaadata, et ei ole nii palju vaba aega. See on õhtul. See on see ütlesin teile, ma ütlesin. Viiest ikkagi tahad ärgata. Viiest tahad ärgata, siis natuke varem olen mind. Ootaga, miks sa kommenteerimise käinud seda siis? Aserbaidžaani veel ei saadeta. Võõrsil mängudele sa mõtlesid või? Ei. Neid... Nations League finaali. Neid ei näinud neid või? Ei, näitas viia. Näitas ikka, jah? Noh.
seal olid teised mehed. Aa, okei, okei. Ma valmistun ikkagi Eesti Belgiaks. Sul homme on. Homme on. No mis sa siis, ma ei saa aru, siin praegu väristad. Ei, on, on. No, ma ei ole, on minekud. Ja see pole ka veel kõik. Nii. Kolmapäeval lähen, ma ei tea, kas Kingil on plaanis mängima ka minna või? Nüüd juba tekis. Lähen Kingimeeskonna mängu kommenteerima. Oho. Karika mäng. See on see Kernus või? Kernus. Mis päeval? Kolmapäeval? Kolmapäeval. Kel see oli? Kel 6 äkki. Kurat, no ei, no kurast te teete need asjad ikka kõik. No sorry, ma helistan. Vaatan, äkki saame ümber, sest ole. Poole kümnest. Lähen viin seal ka kurssi, mis seal toimub. Et on selline üritus, on, et käiakse ka selliste liigade mänge või tähendab selliste puntide mänge kommenteerimas. Võimas, võimas. Siis näha on, et aega pole. See on kell 6, nagu jutt oli. Kõik. Normaalselt töö ajal. Nii, aga lähme siis selle suurepärase loosimise juurde, kus on meie kolleeg Gert Kams, loodetavasti nüüd juba siis lipsees ja... Ei, omme loosime. No ma ei usu, et täna juba pani selle. Ikka peab harjutama. Harjutame peab ikka. Lipsusõlme. Noorem põlgul... Ära hakkan, mis noorem... Oskan või? Muidugi oskan. Lipsusõlme teha? No ikka oskan. Okei. Küsimus on Tarmo koht äkki. Ta on mõttes vanem küll, aga... Rahulikult. Aasta 2005 Eesti stiilseim jalgpallur. Mis aasta see oli? 2005 oli samm unustatud. Ei mäleta enam, mis oli. See liiga aasta panin kotti. Ei, no see aasta panin klaavad. Ta pani mingi muu muunna. Kuule, väga lihtne on kinni panna, kui sa tantsu saates käinud. Sa, Kalev, võiksid ise ka proovida seda korra. Jah, loomulikult. Nii, aga ma ei tea, noh, selle loosimise peale vaadates, et meil on siin erinevaid arveid. Ühed ütlevad, et sellel asetusel ei ole mitte mingit tähendus, sest vahet pole, kes saad, või tähendab, et... Räägime kõigepealt selle ära, miks grupp... Paide asetust ilma jäi või kuidas see oli? Paide jäi sellepärast ilma, et üks San Marino klubi, kellel on UEFA-ga siin mõne aasta tagune jama üleval, nendele ei antudki litsentsi. Ehk et nad koristati vissalt kadusid sealt ära. Kuskilt. Ja keegi, kes asemele tuli, oli Paidest kõvema koefiga ja Paide oli ju teadupärast täpselt selle viimase piiri peal. Nii et Paide kukkus ikkagi uuesti sinna mitte asetatud satsid hulka. No pakun, et sellele mitte mingisugust vahet. Ma ütleks, et tegelikult on, kui sa nimesid loed, tegelikult kingil on õige tähelepanek, et kui sa vaatad lippe, et hakkad vaatama, mis riigist need vastased tulevad, siis need tulbad on suht sarnased. Eks ju? Noh, saad aru. Et nüüd on küsimus selles, et nende selle klubi reitingu annab see ajalugu siis Euroopas, nüüd viimase 5 aasta jooksul. Ja siin on tõesti, et noh, mõlemas tulbas on iirlasi ja põhjaiirlasi ja... Krusiine ja Islandit ja ilmselt kõike. No. Aga noh, näiteks, et eks me teame kõik Levadia on asetatud, aga noh, näiteks Paide jaoks see muutus nüüd tähendab, et noh, neile võib vastu tulla näiteks Maribor, eks ju. Pjuunik on kõva sats. Aga ma ütlesin pjuunik ja ma ütlesin, et saad teile pjuunik. No. Ma olen ise vaadanud. Ei, no nad on kõik tugevad pundid. Kaks Läti satsi on siin. RFS ja Riiga, eks ju. Noh, muidu oleks saanud tugevaid Läti satsi näiteks vältida. Näiteks Levadiale ei ole ohtu sattuda tugeva Läti satsi vastu. Eks ju. Ja mis sa naerad, see RFS? Ei, ma ei naeragi tegelikult. Ei, aga vastu midagi RFS Riiga on ju, et see mängite vastane, isegi Paidele. Peas mingi Islandi punti tuleks. Ja tänu sellele, et Paide sattus siia asetamata satsitulka, ei lähe nad ka näiteks Hongaga kokku või Hagaga. Aga Levadia võib minna. Nii et noh, selles mõttes on siin õigus mõlemal poolel, et noh, siit nende asetamata satsitulgast võib tulla neid, kes on noh, kas värsked meistrid oma riikides, aga eelmisel aastatel ei ole kuhugi eriti saanud, ei ole üldse Euroopas mänginud. Nii et selles mõttes noh, võiks seda üks aval nagu läbi ekseldada ja vaadata, mis on viimase, ütleme noh, ühe või kahe aasta see CV. Siis võibolla saaks siit teha nagu osad satsid punaseks või kollaseks. Või no, pigem vaatad ju jooksvatu aega ka. Mis, ma ei tea, Tandalk, mis ta teeb seal? Jooksjad on võibolla kõige mõistlikum vaadata, jah. Aga Flora puhul, noh, Flora on asetatud siis seal meistrite liiga esimeses ringis ja noh, nendele võib vastu tulla noh, kõige kõvema koefiga sats teiselt poolt neile vastu tulema, kas on meil juba tuttav Lincoln Red Imps. Kõik ülejäänud on siis nendest veel omakorda tagapool, aga seal on näiteks Tbilisi Dünamo, siin Eesti jalgpallisõbrale tuttav.
seda ju keerutas Paide sinna. Valmiera. Ja palju võõra nimesid. Mingi Armeen sats, mingi Uur Artu, kellest tunnistus. See on nüüd värske meister. Aga näiteks Rootsist PK Häkken. Ja seda rootslasi pigem nagu... Ei tahaks. Ja need on siis kõik mitte asetatud satsi tulgas. Nii et tegelikult meil on nagu selles mõttes põnev, et võib-olla isegi ilma olemata emotsionaalselt ühegi klubiga väga seotud, siis sul on nagu, sa loosi peale vaatad nagu sellise pilguga, et on kaks varianti. Sa kas tahad, eks ju hästi nõrk, et las kutid saavad ikkagi ühe ringi veel edasi. Või tulgu siis juba nagu noh, mingi korralikust riigist, et noh, okei, siin väga säravate nimedega klubisid ei ole, aga noh, tulgu siis ikkagi korralik saada. No esimesed ringid võiks kuidagi ikkagi saada nii, et saaks edasi, aga kuna seal ei ole nii kõlavaid nimesi nagu nii ja samas siis meie see enda nagu jalgpall kanduks edasi, on ju, et tuleks ju... Eriti nagu rääkisime, Flora puhul oleks see esimese mängu, esimese ringi edassamne oleks väga tähtis, sest see garanteeriks neile kohe veel vähemalt kaks vastast. Ehk et selles mõttes noh, vähemalt Eesti jalgpallifänn saaks neid mänge natuke pikemalt suvel. Isegi kui läheb nii, et keegi alagrupiturniirile ei jõua. Ehk et võt, see kõik toimub homme, nii et homme, ma ei tea, kas mõni meediamaja seda näitab ka, kas Gerd Kamsi seal kaamerasse meil püütakse või mitte. See, kelle poole ma küsimuste korraga pöörun, see ei saa üldse nagu aru, kellega rääb. Ei, ma ei mõtlesta ka, et see... Kas te eelmine saade või kuna te selle püstitasite selle küsimuse ka, et mis see Gerdi mõte sinna minna on, et see... No eks see on ikkagi lõõgastusreis ka. Ei, ma mõtlesingi, et pigem nagu lõõgastusreis. Ja ilmselt ka, noh, spordi, sa oled ikkagi spordidirektor. Sul ei ole võibolla kõige parem hooaeg, eks ju, käimas. Sa tahad seal ikkagi kuulsamate spordidirektoritega arutada, et kuidas sellisest olukorrast nüüd... Välja tulla. Ei, noh, ilmselt ikkagi nagu selles skeenes mingit suhteid võibolla ikka natuke luua ju. Lähed, mille sama orhei... Spordi direktor üle tere. Ei, see on... Kelle? Siit leidsin. Mille sama orhei? Ei, no naljaks. Ei, aga ei, oota, ma räägin. Me viskame siin mingi mille sama orhei üle nalja. Tuleb! Ei, oota. Ma tegingi sama nalja. Aga mis sa arvad, et seal kuskil mingi Paide üle visata nalja või? Samamoodi visata. Ei, no muidugi visata. Või Levadia üle või samamoodi. Muidugi visata. Kõik on samasugused. Ega me oleme samasugused. See ongi Antsude grupp seal nagu tabel. Ei, no need Antsud on, jah, ei, no see, kes, mis sa, Toomas, lugesid ette siin neid nimesid, ma olen ju mänginud nendega, Tarmo on ka siin ju mänginud mõned aastat jalgkat. Et... Ja ei, mina, ma olen absoluutselt nõus, ma ei nagu üleolevalt ei suhtuks siin mitte ühtegi punti, mis iganes siit tuleb ka kuskilt lõpuks San Marinosse, me oleme näinud kellegi. Ei, no San Marino ma arvan, et me võtaksime ära, aga ütleme üle, ei muidugi see, mõttes, et ma igames oligi naljaga mõeldud, et mille San Marinos kõlas kõige naljakama, ma oleks ikka mingi progress niederkor on öelda, aga noh. Aga need puntid kõik mängivad, see sama progress nii edelik tegelikult, ma tean seda punti, on ju Interklub, The Escalates, minu mõttes oli sama meeskond, kes oli äkki samal ajal Islandil, kui meie olime, Andorra, kui meeskond ei või olla. Ei mäleta. Mängisid ühte poolt. Oli. Ja see mõttes Tuudelange, väga hea sats, on käinud Eestis, on ju mänginud siin Riiga, tugev, Maribor, tugev, Skendia, tugev, Linfield, Põhja-Iirima mängis minu seeminaast tegi vägeva seeria. Või mingi aasta ühesõnaga, see on tugev vaduus, tugev tundska ja streeda selles mõttes, et no, ta on Slovakia punt, aga hästi palju ungarlasi, ma tean, jõhker baas, kõik väljakud, kindlasti tugev meeskond tundolk, mängisime ise nende vastu. Ühesõnaga näeb, polegi lootust. Ei on, selles mõttes on, ega kõik mängid, tundolk oli ka meie jaoks mängitav ja selles mõttes, et ega me ju mängisime okeilt nendega, Pjunik Alaskert on ju siin, Pjunikud ju keerutas paid igast asendist, oli Pjunik või? Ära ratta Armeeniat keerutati siin. Keerutati 0-0 või? Keerutati. Ei, no penaltega rahulikult. Nagu arvaad tuud. Ja nii edasi. No. Võibolla siin jah, ütleme La Fiorita, viimselt San Marino, ma arvan, et need on nagu kõige nõrgemad, kes siin on üldse. No. Ma ei vaatama, et siis sel juhul Flora jaoks Koefi järgi kõige nõrgem vastan saab tulla Makedooniast FC Struga. Kes on kindlasti mingid ilgeid nagu törmõrmehi täis. Aga kes seal kõige tugevamad on, kes Florale levale võivad tulla? See Lincoln Red Imps on kõige kõvema Koefiga, aga vaata see parempoolne tulp selles alumises tabelis. Lincoln Red Imps, okei, okay. Täitsa minust Flora mängis endega, on üks aasta kodus võitsid. Sa mängisid Flores mänginud? Ei, no see oli, jah, mängisin. Teil seal vist oli täitsa Cartoon Network on. See oligi nagu, see veeluks ajaks meeldi see üritus nagu. Nad käisid siin, esimene mäng oli Tallinnas.
kas 2-1 äkki võitsime või? No vaatasid, et no ikkagi kahetsusega vaatasid mängule tagasi, et ainult 2-1 võitsid. Ja läksime sinna kunstnuru peale. No ei, hoopis teine asi, hoopis teine, sõike tunne, et hoopis teine punt, hoopis teised mängijad. No pandi sõike vur püsti, et ei olnud varianti ka mitte põhimõtteliselt ja nägemist. Kui vaadata, nagu jah, koefid on üks asja, aga lihtsalt ise nagu Rinkor Red Imps imeselt ei ole ka kerge, aga võibolla ikkagi ma arvan see Rakov Čestočova, mis Poola meister. No, see peale poole on okei punt. Rakov. Ei, no Poola meister. Poola meister. No, kuigi Flora mängis mäletada väga hästi siin selle Leegia Varsaviga, kes on väga suur meeskond. On ju, ja noh, kas ei leendi seda see? Kaemäng kokkuvõttes kaotsid vist ikka. Kaotsid vist, jah? Kaemäng kokkuvõttes, aga no, täiesti võrdselt mängis seda. Aga pigem nagu üritaks vältida, keda üritaks vältida, on kindlasti rootslased, on ju Häkken. Rumeenia Farul Constanta, äkki ta oli ka see aasta meister, oli vist EUS, Farul oli meister, üritaks vältida pigem ja ülend, ma arvan, need on, kõik on sellised, et... No ilmselt võrdselt... Luksemburgi satsi võtaks sealt eelviimase reaabalt, on ju? Jah, ilmselt midagi sinna kanti. Ütleme kolm meeskonda, kes ma arvan, nagu oleks juksed, pigem ei. No nii, homme saame siis seda teada ja homme siis ootame täis majaga siis meil Lillekülla, et Eesti Belgiale kaasa elada. Aga meie läheme siin väiksele puhkusele ja Betsafe saatis meid tegelikult päris huvitava projektiga kosmosesse välja. Ma ei tea, meil on üks video, mille me saame käima panna, mis natukene näitab siis kogu seda ettevõtmiste. Ja need samad kujud, mis siin laua peal on, käisid siis ära tegelikult 33,5 kilomeetri kõrgusel, isegi peaaegu 34 kilomeetrit. Ja me jõuame kohe tegelikult sealt pilvedesse välja ja minu arust pilvedes läheb kamsi nägu täiesti kohe täitsa nägu. Siis jah, silmad, vaata nüüd, kardab, eks? Aga see on veel üsna madalal, me oleme alles 2000 meetri peal. Et see video kestab siin praegu paar-kolm minutit, me jõuame selle videoga kuskile 10,000, ei isegi 20,000 meetri peale. Ja siis 10,000 peale üllume päris kaua, ehk see on enam-vähem see kõrgus, kus lennukid lendavad. Meil oli lennuametilt vist oli eri luba saadud, et me tohtsime siis selle õhupallid üles lasta. Ja kokku see pull käis ikka päris mitu tundi. Kogu see asja aega võttis. Kiirus ülesse minekuks oli lõpuks keskmine siis 5 meetrit sekundis ja 33,750 juures käis pauk ja me kukkusime alla tagasi. Maandusime puu otsas, Kesk-Eestis, kase otsas ja need kujud on siin, need jäid terveks, et me saame need endale kingituseks. Siuke lugu ja minu arust äge, ei ole vähe. Ja ei isegi vaatan, et kuidas seal tüünelt niimoodi kõrguses king seisab. No võt, see on kõrgus, kus lennukid lendavad. Vaata, kui vahva oleks olnud mõne reisilennuk aknadagalt mööda minna nii, eks? No ma ei tea, kas siin on mootorisse sattu. Kõige parem reklaam oleks olnud, aga... Aga ei, uhke igatahes. Ja õhku tõusmisest maandumiseni täpselt 120 minutit läks siis aega, on selline informatsioon ka olemas, aga sellest kogu sellest asjast on nüüd Betsafe YouTube kanalil olemas ka selline pikem video, kuidas see kõik ette valmistati, kuidas see tehti, kuidas see välja kukkus ja kus meid lõpuks üles leiti ja ära korjati ja ära toodi, et see kõik on nüüd pikalt ja laialt nähtaval siis Betsafe YouTube kanalil. Meie soovime nüüd ilusat suve teile ja tehke siis ikkagi oma pakkumised ka, on need siis kosmilised või mitte, nii homseks kui edaspidiseks mängudeks. Ma tahtsin siia Jürgenson igast vahel küsida, et no. Nagu teeb kadedaks ka, eks ju, on ja? Ei, natuke, ei, siuke mõnus muusika taha pandud, eks ta ikka nagu siuke natuke emotsionaalne värk. Kommentaator segab. Aga ei. Mis... Kas sa tead, et... Mul on hea meel teie üle, mul on hea meel järgmine, tubli ooaeg on selja tagana. Soccer neti staff lendab järgmine nädal selline üles. Ei, no jah, noh... Kujukesed lendavad taevas, et jõle... Noh, jah. No. Ei, vägev ikka. Midagigi. Ei, tore. Hästi teete, poisid. Pole midagi öelda. Ma ikkagi ka korra nädalast setin ennast teid vaatama, et kui aeg on. Pausidega niimoodi kerid. Kaks korda nädalast. Mingid kohad ma kerin ikkagi tagasi küll, jah.
Ja tagasi me oleme siis 14. august. See on siis, kui algavad liigad taas jälle peale. Vähemalt siis Euroopas hakkavad asjad liikuma. Ka meistrite liiga hakkab siis juba hakkab vaikselt. Hakkab see aasta ju, hakkab see Premier League ja kõik hakkab ju nõks veel varem. Ja just, just. Et, no, et siis töö käib juba. Töö käib. Töö hakkab pihta muidugi. Nii on, nii et 14. august tagasi, aga homse nii on siis Saue valla elanikud, ma veel kord toonitan, minge antke oma hääl, meil on seda tribüüni hädasti vaja, et on see siis, olete jalgpallifännid või mitte või Harju fännid või mitte, meil on seda tribüüni vaja ja Harju jalgpalliklubi lehelt leiate kõik need andmed, kuidas täita ära, see võtab 3 minutit aega, ainult häält on vaja, raha ei küsi, häält on vaja. Aga aitäh ja kohtumiseni. Aitäh, nägemist. Nägemist.